Bueno, buenos días, buenas tardes, buenas noches. El día de hoy vamos a realizar una ensalada casera y necesitamos para eso tres ingredientes que son los que vamos a mostrar. Nuestro primer ingrediente es cebolla cabezona. Nuestro segundo ingrediente es un tomate. Y por último, nuestro último ingrediente es un huevo. Empezamos a cocinar el huevo no a un fuego muy alto. Picamos primero la cebolla después. Y luego después tenemos que pelar el tomate y luego tenemos que picarlo y que quede de esta forma. Ya como picamos las dos cosas tiene que quedar de esta forma y ya empezamos a rebullir a los dos. Y ya como nuestro huevo pasaron los 10 minutos que necesitábamos, lo vamos a sacar para unirlo ya con todo. Y ya nos queda una deliciosa ensalada casera natural para consumir. Y ya lo que falta es añadirle vinagre, pero eso pues ya el vinagre se añade al gusto. Muchas gracias, mi nombre es Santiago García Infante, el grado 9.2 y ya, esa fue mi receta.